Anggota Pansus Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah melakukan pembahasan dengan mengundang bagian hukum wan Badan Pengelola Keuangan, Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin. Diharapkan setelah raperda ini disahkan menjadi perda, maka akan mampu meningkatkan pelayanan pada warga di bidang pajak wan retribusi daerah. Anggota Pansus Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah melakukan pembahasan dengan mengundang bagian hukum wan Badan Pengelola Keuangan, Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin. Pembahasan nang dihadiri Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F ini dilaksanakan di ruang Komisi 2, Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 7 Agustus 2023. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, raperda harus selesai sebelum akhir tahun 2023, sehingga sangat mendesak dilakukan pembahasan. Bahkan sesuai amanat Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022, Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah harus sudah disahkan wan ditetapkan menjadi perda paling lambat pada tanggal 5 Januari 2024. Politisi Partai Golkar ini menyatakan, walaupun pembahasannya sangat mendesak, namun tetap harus teliti. Jika nantinya Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah belum ditetapkan menjadi perda, maka konsekuensinya pemerintah kota kada boleh memungut pajak daerah wan retribusi daerah. Bahwa retribusi daerah dan pajak daerah itu menjadi satu payung hukum, ya, menjadi payung hukum namanya Perda Pajak Daerah dan Retribusi Daerah. Dan perda ini paling lambat 5 Januari itu sudah ditetapkan. Apabila semua kabupaten kota belum menetapkan perda itu sampai tanggal 5 Januari itu, maka daerah, kepala daerah tidak boleh memungut pajak daerah dan retribusi daerah. Maka oleh karena itu, saya minta dengan Ketua Pansus bahwa proses penyelesaian perda ini paling lambat, paling lambat pertengahan November, ya, pertengahan November itu sudah selesai. Tadi sudah sepakat, insya Allah bisa diselesaikan sampai bulan Oktober. Ya, di mana juga itu ada proses, itu ada dievaluasi oleh provinsi, setelah itu nanti difasilitasi provinsi, kemudian dievaluasi oleh Kementerian Dalam Negeri tentang perda itu, ya. Jadi mudah-mudahan ini salah satu upaya-upaya kita supaya kita bisa track untuk meningkatkan PAD di pemerintah kota, ya, tentang pajak daerah dan retribusi daerah. Ketua Pansus Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah, Bambang Yanto Permono berharap setelah raperda ini disahkan menjadi perda, maka akan mampu meningkatkan pelayanan kepada warga di bidang pajak wan retribusi daerah. Politisi Partai Demokrat ini menegaskan, Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah ini akan memberikan tantangan baru bagi pemerintah kota untuk meningkatkan pendapatan asli daerah. Sehingga pembahasan akan terus dilakukan untuk mengejar waktu nang telah ditetapkan pemerintah, karena jika hingga tanggal 5 Januari 2024 belum bisa terealisasikan, maka pemerintah kota kada bisa lagi memungut pajak wan retribusi daerah. Yang jelas, kita sudah, alhamdulillah, sudah selesai rapat perdana mengenai pansus pajak dan retribusi. Ini mengacu pada Undang-Undang APBD yang diberlakukan pada tahun 2024 mulai tanggal 5 Januari. Apabila kita tidak melakukan perubahan atau penggabungan dari perda retribusi dan pajak, otomatis pemerintah daerah tidak bisa memungut pajak dan retribusi yang ada di daerah kita. Nah, kalau lihat dari perkembangan pansus tadi, rapat pansus tadi, usulan-usulan dari SKPD kelihatannya mungkin akan mencarikan solusi tentang retribusi-retribusi yang dihapus oleh undang-undang tersebut. Karena itu kan cukup banyak lah, ada beberapa item, termasuk tera, termasuk apa, apar, termasuk rumah kos, itu nantinya kan akan dihapuskan. Cuman ada item-item yang bisa menindaklanjuti hal tersebut. Sekretaris BPKPAD Banjarmasin, Hendro, berharap pembahasan ini bisa secepatnya selesai, supaya pajak daerah wan retribusi daerah nang menjadi pendapatan asli daerah bisa terkelola dengan baik. Jadi pajak daerah itu pernah, kalau pajak daerah itu ada sembilan pajak lah. Sembilan pajak itu pajaknya pajak hotel, pajak restoran, kemudian pajak apa ya, apa, hiburan, reklame, itu pajak daerah, Pak. Kalau retribusi kan parkir, kemudian misalnya minjam RTH Kamboja, itu retribusi, Pak. Pak, semalam itu rasa ada sudah perda pajak daerahnya, apalagi jadi tertinggal retribusi jatuh kah? Jadi dibuat ya, pulang. Kalau dulu kan pajak ini kan tidak ada namanya daerah lah. Nah, undang-undang HKPD ini diminta kita yang bikin perdanya, Pak. Oh. Kalau dulu kita buat turunannya aja lah. Itu, Pak. Pembahasan Raperda Pajak Daerah wan Retribusi Daerah sebagai tindak lanjut aturan di atasnya, yaitu Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang Hubungan Keuangan antara Pemerintah Pusat wan Pemerintah Daerah, nang mencabut Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2009 tentang Pajak Daerah wan Retribusi Daerah.